بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар ва абурун тафсир ва къайдаяр кӀелун давам ийизва чна. فضل معرفة أسماء الله وصفاته. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрикай чирвал хьунин фазилет. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чир хьун, илим хьун, има жи акъидадин виридалайни хас илимрикай, виридалайни сифте илимрикай са илим я гьа. Алимри лугьудай тир: شرف العلم بشرف المعلوم. Яни ваз квекай чир хьана кӀанзаватӀа, гьадаз вуч къимет аватӀа, чир хьунин къиметни гьа гьам я. Бес Аллагь виридалайни вине ава, виридалайни вилик я, виридалайни сифте я, виридалайни шерефлу илим я, гьадакай чир хьун чаз. Кьвед лагьайди, муаллифди лугьузва: ни Аллагь Таалади тӀварар ва сифетрикай илим ганватӀа, а инсандиз хийир гана лагьай чӀал я. Пайгъамбарди вуч лагьанай, عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Аллагь Тааладиз низ хийир гуз кӀан хьайитӀа, ам динда фагьум авай факъигь ийида. Гьелбетда, сад лагьай, яни диндикай чир хьун, Аллагь Тааладикай, адан тӀварар ва сифетрикай чир хьана кӀанзава. Пуд лагьайди, алимри лугьузва: и Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрикай чир хьун, илим хьун, вилер ахъа хьун, им виридалайни рагьат илимрикай са илим я лугьузва, яни са кӀусни четинвал галачиз Аллагь Таалади дережаяр хкажзава инсандин. Яни чаз чизва хьи, месела, тафсир илим я, гьадис илим я, ибур зегьмет къачуна кӀелзавайди я, дуьньядилай чарх язава, алимри кьил акъудзава. Амма Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар абур акьван авай туш. Бязибуру 90 йилда авайди туш, абур са Аллагьдиз чизвайди гьикьван аватӀа. Амма чи Къуръанда ва Суннада, яни чаз хабар ганвайбур тӀимил я. Вишелай са кӀус виниз. Кьуд лагьайди, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрикай хабар хьун Аллагь Тааладиз мукьвал жезвайди. Гьикьван хъсан чирда, гьикьван пара чирда, гьакьван Аллагь Тааладиз мукьвал жезвайди. Вад лагьайди, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар пара кӀанзавай инсан Аллагь Тааладиз пара кӀан жезва. Бухари ва Муслиман гьадис авайди, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, са гъвечӀи кьушун ракъурай вахтунда, гьабурун кьиле чӀехиди эцигнавай тир, эмир яз. Гьам имамни тир. Фатигьа кӀелна гьар ракатда, Фатигьа кӀелна, са любой са сура кӀелайла, эхирда вуч авуртӀани Къулгьу кӀелзавай. Гьар ракатда. Яни гьи сура, гьи аятар кӀелуртӀани, эхирда мад Къулгьу кӀел хъийизвай. Мединадиз хтайла, хабар гана Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام: Я رسول الله, вуна эцигнавай имам, чи эмирди гьикӀзавай лагьана. Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, адавай хабар яхъ, вучиз ада акӀзавай тир? Адан жаваб гана хьи, а Къулгьуда Рагьмандин, яни Аллагьдин сифетар ава лагьана. Аллагь Таалади вичикай раханва, тек виликай раханва, ва заз пара кӀанзава лагьана Аллагь Тааладин сифетар кӀелиз. Пайгъамбарди лагьана хьи, صلى الله عليه وسلم, хабар це лагьана Аллагь Тааладиз вич пара кӀанзавайди. Ва ругуд лагьайди, Аллагь Тааладин тӀварар чир хьун, тӀварар пара кӀан хьун женнетдиз финин себебрикай я. Имам Агьмадан Муснад ктабда риваят ава, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, и Къулгьу сура пара кӀанзавайдаз икӀ лагьана: гьа ваз гьа Къулгьу сура, яни Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар ава хьи лагьана, гьа Къулгьу сура пара кӀанзавайвиляй Аллагь Таалади вун женнетда твазва лагьана. Гила ثمرة معرفة أسماء الله وصفاته. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чир хьайила, яни нетижа вуч, арадал вуч къвезва? Сад лагьайди, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чизвай инсан, иман гъанвай инсан, Аллагь Таала гьар са нукьсандикай ада михьи ийидайди. Кьвед лагьайди, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чир хьун илим пара жезва, иман мягькем жезва ва Аллагьдикай кичӀевал пара жезва, еке жезва. ГьакӀ хьайила Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, лугьудай тир: فوالله إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية. Валлагьи, зун виридалай пара Аллагьдикай чирвал авай, хабар авай кас я, виридалай пара гьадакай кичӀезвайди я лугьуди. Бухари ва Муслима риваятнава. Пуд лагьайди, лугьузва Шейх Ислам Таймияди, رحمه الله, яни ваз гьикьван хъсан чир хьайитӀа Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар, ви рикӀе гьакьван иман мягькем жезва, Аллагь Таала гьакьван ваз пара кӀан жезва, гьакьван вуна ам вине кьазвайди я, тазим ийизва ва гьакьван рикӀе кичӀевал жезва Аллагьдикай. Яни инсандиз гьамиша пуд шей хьана кӀанзавайди, гьамиша пуд шей. Кьве луварни са кьил. Сад лагьайди кичӀе хьун, кьвед лагьайди умуд тӀун тавун са чӀавузни Аллагь Тааладин рагьметдикай, ва пуд лагьайдини Аллагь Таала пара кӀан хьун. Яни чна ибадат ийизвайди Аллагь Тааладиз пара кӀанз, умуд атӀун тавуна, рагьметдик умуд кваз, ва гьакӀни кичӀезвайди азабдикай. Им пуд шей килиг галачиз жезвай туш гьа. Динда акъатзавайди гьа. Ибур пудни санал хьана кӀанзавайди. Яни Аллагь Таала хьиз са никайтӀани кичӀе хьайитӀа, Аллагь Тааладик хьиз са ник хьайитӀани умуд кутуниз хьуй, ва яки Аллагь Таала хьиз пара кӀан хьайитӀа са гьим ятӀани, са вуч ятӀани, ибур диндай акъудзавай амалар я. Ва эгер умуд квачиз, кичӀе хьана Аллагь Тааладиз ибадат ийизватӀа, хаварижрин сифет я. Эгер кичӀе тахьана, гьакӀ Аллагь Таала заз пара кӀанзава лагьана ибадат ийизватӀа, суфийрин сифет я. Ва эгер кичӀе тахьана, анжах умуд кутуна амал ийиз ва яки тийиз хьайитӀа, ам муржиитрин хесет я, сифетар я. Агьлу сунна вал жамаатдиз и пудни санал авайди. Вад лагьай нетижа: Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чизвай инсандиз якъиндал мягькем иман жезва хьи, кьилел къвезвай мусибатар, яни рази жезва, сабур ийиз рагьат жезва адаз. Чизва хьи, абур Аллагь Тааладин патай я ва гьана вуч аватӀани авачиз чин тийизвай, сабур ийизва. Ругуд лагьай нетижа: Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чизвай инсан гунагьрикай яргъал хьуниз еке куьмек я гьа, тӀаатдал, ибадатдал мягькем жезвайди. Яни, месела, гунагь ийидайла адаз чизва хьи, Аллагь Таала ван къвезвай, аквазвайди. Ва гьакӀни адаз чир хьайитӀа, Аллагь Таала рази жезва ва хъел къвезвайди, ада Аллагь Таала рази жедайвал амал ийида ва хъел къведай ажугъдик акатзавай кӀвалахрикай яргъал жедайди, иншааллагь. Ва ирид лагьайди, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ва гьадалай кьулухъ атанвай мусурманри гьамиша Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чир хьайидалай кьулухъди аялрин галаз гьа гьахьтин тӀварар эцигиз: Абдуллагь, Абдуррагьман. Сагьабийрик лугьуда тарихда 400-500 кьван Абдуллагь тӀвар алай сагьабияр гала. Аллагь Таала лагьайвал: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Лагь абуруз, куьне Аллагь Тааладиз дуьа авуртӀани, Рагьмандиз дуьа авуртӀани, Аллагь Тааладиз гуьзел тӀварар авайди я.